raison pour laquelle. E hau aʻe iāʻu ʻia haere. Seigneur nous dit que repentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Et la repentance est nécessaire. Le grand pardon. Te faʻaoreraʻa hara rahi. Vous le trouverez aux pieds de Jésus. Je m'appelle Puirava Nigel. Je suis l'épouse de Mike Nigel et maman de deux enfants, un garçon et une fille. J'habite à Teavaro, dans un quartier familial. Je suis membre d'église de Paopao et je suis nouvellement membre et baptisée depuis le 1er décembre 2018. Je suis secrétaire au service des ressources humaines de la mairie de Mo'orea Maiau. Je suis chargée de l'accueil physique, autant des collègues de travail que du public. Et je suis chargée aussi de l'accueil téléphonique. Tous les jours, je sais que Dieu m'apprend à être toujours quelqu'un de nouveau, à être quelqu'un de mieux. Je ne parle pas encore de la parole de Dieu, mais à travers mon comportement, à travers le caractère que Dieu a forgé en moi, je vois que je touche beaucoup de personnes parce que je suis inquiète de savoir s'ils sont bien reçus, mais ce sont aussi des personnes qui ont besoin d'être écoutées au-delà de ce qu'elles viennent demander. On pourrait me demander effectivement de travailler le jour de sabbat. On l'a déjà fait. Et j'ai expliqué calmement que c'était mon jour d'adoration. Ce qui a été compris, ce qui a été accepté, mais pour combien de temps, je ne sais pas. Ce que je sais, c'est que je demande à Dieu de pouvoir expliquer, de pouvoir leur montrer que c'est mon jour d'adoration. J'ai été témoin de sa main puissante sur des choses que je me sentais incapable de le faire et qui n'étaient pas du tout dans mes compétences. Et jusqu'à aujourd'hui, il a transformé mon caractère et il continue à le transformer. Et ça, c'est parce que je remets mes journées entre ses mains et que je demande pas à Dieu dans l'autre sens. Je demande toujours pour moi, par rapport à moi, de me corriger moi d'abord pour que je puisse voir les autres avec ses yeux et non pas avec mes yeux. Mais ça, je pense que c'est un environnement confiné, je vais dire, parce que je me retrouve dans un espace où il y a des personnes qui, voilà, qui ne connaissent pas encore Jésus et sa puissance. Et donc, oui, ça m'arrive. Mais j'essaye à n'importe quel moment, dès que ça m'arrive, de faire le silence en moi et d'écouter la voix de notre Dieu. J'ai beaucoup de choses à partager, c'est sûr, parce que je ne suis plus celle que j'étais. Et Dieu a fait de moi ce qu'il voulait que je sois. Je ne suis plus celle que je veux être par moi-même. Et le message que j'ai à passer, c'est n'hésitez pas. Si vous avez des questions, demandez à Dieu. Si vous ne savez pas demander, faites-le simplement. Soyez convaincus qu'il vous entend. Parce que je suis convaincue aujourd'hui qu'il m'a toujours entendu. I teie nei, e ara, ʻaore hoʻi ʻoutou e ʻite i te hora e tae mai ai tō ʻoutou Fatu. Veillez donc, puisque vous ne savez pas quel jour votre Seigneur viendra. ʻUa ʻite rā ʻoutou e ʻahari te taʻata fare i ʻite i te hora e tae mai ai te ʻeiā. Sachez-le bien, si le maître de la maison savait à quelle veille de la nuit le voleur doit venir, e riro ʻoia i te ara. Il veillerait. E ʻore e vaiiho noa i tōna fare ʻia vāvāhi-noa-hia ra. Et ne laisserait pas percer sa maison. I teie nei ʻia pārahi ineine noa ʻoutou. C'est pourquoi vous aussi tenez-vous prêts. I te hora manaʻo-ʻore-hia e ʻoutou na. À l'heure où vous n'y penserez pas, e tae mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. Que le Fils de l'homme viendrait. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua. Recevez nos salutations au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. I te vāhi te ʻoutou e mātaʻitaʻi noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa. Là où vous nous regardez maintenant. ʻIa nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia noho i roto ia tātou. Que l'Esprit de Dieu nous habite. E nāna e ʻorometua ia tātou i te māramaramaraʻa i te parau a tō tātou Atua. Qu'il soit notre instructeur pour que nous, chacun de nous, nous puissions bien comprendre sa parole. Pārahi tātou i roto i te pure. Nous allons prier. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Notre bon Père céleste. Te Fatu nō teie parau mau. Toi qui es le maître de cette parole. Tā mātou e faʻahiti atu. Que nous allons prononcer. Taʻata noa māua. Nous ne sommes que des hommes. Tā ʻoe i māʻiti. Que tu as choisi. ʻIa nehenehe māua ʻia riro ei ʻauaha parau nō ʻoe. Pour que nous puissions être des porte-parole pour toi. E nō rātou e mātaʻitaʻi mai ra. Ainsi pour ceux qui nous regardent. Nō reira fāriʻi mai ʻoe ia mātou e te Atua i teie hora. Aussi, accepte-nous en cette heure. Pāpetito mai ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Baptise-nous du Saint-Esprit. Haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na. Sanctifie-nous au travers de ta parole. Nō te mea hoʻi e tō parau na te parau mau. Car ta parole est la vérité. I te iʻoa o Ietu Metia. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. ʻOia mau e te mau taeaʻe. En effet, chers amis, te parau ra tā tātou parau i teie poʻipoʻi. La parole, le verset nous dit ce matin. ʻIa vai ineine noa tātou. Que nous devons toujours être éveillés. E i roto i te Tetaronia 1 i te pene 5, ʻīrava 2 e te ʻīrava 4. Dans 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 2 et verset 4. Te parau ra te ʻāpōsetolo ʻo Pauro. L'apôtre Paul nous dit, ʻUa ʻite pāpū hoʻi ʻoutou iho. Vous savez bien vous-même. E tē haere mai ra taua mahana ra o te Fatu ra. Que le jour du Seigneur viendrait. Mai te haereraʻa mai o te ʻeiā i te pō ra. Comme un voleur dans la nuit. ʻĀreʻa ʻoutou. Mais vous. ʻAore rā e parau tātou, ʻāreʻa ʻo tātou. Disons-le, mais nous. E te mau taeaʻe. Frères. ʻAore ia i roto i te pōiri. Vous n'êtes pas dans les ténèbres. ʻA roʻohia mai ai ʻoutou i taua mahana mai te ʻeiā. Pour que ce jour vous surprenne comme un voleur. Teie ʻo Pauro e faʻaitoito nei i roto i teie manaʻo pūai. Paul est en train d'encourager à travers ses paroles. E piti faito pupu taʻata. Qu'il y a deux catégories de personnes. Tē vai ra rātou, eʻita rātou e ineine ʻa roʻohia mai ai teie parau. Il y a ceux qui ne seront pas prêts quand l'avertissement arrivera. E tē vai ra rātou ʻua ineine. Et ceux qui sont toujours prêts. E nō reira Pauro e parau ai ia tātou e ara. Et c'est la raison pour laquelle l'apôtre Paul dit veillez. E ara ia tātou i te aha? Veillez dans quoi? E ara ia tātou i te parau tā Ietu i faʻahiti na i roto i te mau ʻevaneria. De veiller parce que Jésus nous a avertis au travers des évangiles. E teie atoʻa ia tā Pauro e faʻaara mai nei ia tātou. Et voilà que l'apôtre Paul nous rappelle à nouveau. Te parau ia nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Ce message du retour de notre Seigneur. Tē faʻahōhoʻa nei Pauro ia tātou i te hōhoʻa o te hōʻē taʻata ʻeiā. L'apôtre Paul compare cela à un voleur. Te taʻata ʻeiā, ʻaita ʻoia e faʻaara mai ia tātou ʻia tomo mai ʻoia e ʻeiā i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Le voleur arrive sans prévenir le propriétaire de la maison. E ʻo Ietu atoʻa. Il en est de même de Jésus. Te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Le retour de notre Seigneur Jésus-Christ. Tē parau ra ʻo Pauro mai te ʻeiā ra te huru. L'apôtre Paul nous dit, il revient comme un voleur. I faʻaitoito ai Pauro ia tātou i teie poʻipoʻi. Et c'est la raison pour laquelle il nous encourage E ara ia tātou i te araraʻa i te pae vārua. de veiller afin que notre foi Nō reira i roto i te Tetaronia 1 i te pene 5 ʻīrava 3. Dans 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 3. E parau hoʻi te taʻata ē. Quand les hommes diront, E hau, e ʻaita e ʻino. Paix et sûreté. E reira rātou e roʻo-noa-hia mai ai te pohe ʻoiʻoi ra. Alors une ruine soudaine les surprendra. Mai te vahine hapū i roʻohia i te māuiui ra. Comme les douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte. E ʻore roa rātou e ora. Et n'échapperont point. ʻOia, mau taeaʻe, mau tuahine. En effet, chers frères et sœurs, E ara. nous devons veiller. ʻEiaha tātou e taʻoto. Ne restons pas endormis. E teie ʻo Pauro e faʻaau nei i te parau nō te hōʻē vahine e māuiui fānau nei. Et voilà que l'apôtre Paul prend cette image d'une femme enceinte. ʻIa hinaʻaro teie pēpē ʻia fānauhia mai ʻoia, ʻia tōhia mai ʻoia e tōna metua vahine. Alors que l'enfant veut sortir du ventre de la mère. E māuiui teie metua vahine. Alors il y a cette souffrance. I roto atoʻa te parau nō teie nei ao. Il en est de même dans ce monde, dans la vie de ce monde. E nehenehe atoʻa tātou e parau ē, te metua vahine e fāriʻi nei ia tātou, te parau ia o teie nei ao. La mère qui nous accueille, c'est ce monde. E tei roto ʻoia i te māuiui fānau. Et voilà donc ce monde est dans l'enfantement, dans cette douleur de l'enfantement. Teie māuiui fānau. Cette douleur de l'enfantement. Te mau fifi ia tā tātou e ʻite nei i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Ce sont toutes les difficultés que nous rencontrons aujourd'hui. E ʻere te parau ʻāpī faʻahou nō tātou i teie mahana. Ce ne sont plus des nouvelles pour nous. Teie ia tirotiro e haere noa nei i roto i te parau o tō tātou fenua. Ce virus qui se propage au travers de notre pays. Te reira te mau tāpaʻo tā Ietu e parau ra ia tātou. Voilà ces signes que Jésus nous a... ʻIa ʻite ʻoutou i taua mau mea nei. Quand vous verrez ces choses, Nānā tō ʻoutou mata i niʻa. Regardez. Nō te mea tei roto tō tātou ao mai te hōʻē vahine e māuiui, e nō te tō mai i te tahi ʻaiū. Car le monde est dans un moment de l'enfantement, de douleur de cet enfantement, prêt à enfanter. Tōna auraʻa teie ʻaiū e tōhia ra. Cela veut dire que cet enfant qui veut venir dans ce monde, E ʻere faʻahou ā te ʻaiū. Ce n'est plus un enfant. Tō tātou ra Fatu ʻo Ietu Metia. Mais c'est notre Seigneur Jésus. E fā mai ʻoia. Il reviendra. E hoʻi mai ʻoia i te ʻī ia ʻoe e mātaʻitaʻi mai. Il va revenir te chercher, toi. E ara ia tātou i teie mahana. Nous devons veiller donc aujourd'hui. ʻEiaha tātou e taʻoto faʻahou. De ne plus nous endormir. Te piʻiraʻa ia te ʻevaneria i teie mahana. C'est l'appel de l'évangile aujourd'hui. I roto i te Tetaronia 1 i te pene 5 ʻīrava 4, mōti atu i te ʻīrava 8. Dans 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 4 jusqu'au verset 8. ʻĀreʻa ʻoutou. Mais vous, E te mau taeaʻe. Frères, ʻAore ia i roto i te pōiri. Vous n'êtes pas dans les ténèbres. E roʻohia mai ai ʻoutou i taua mahana mai te ʻeiā ra. Pour que ce jour vous surprenne comme un voleur. E tamariʻi anaʻe ʻoutou nō te māramarama. Mais vous êtes des enfants de la lumière. E tamariʻi nō te ao. Et des enfants du jour. E ʻere rā tātou i tō te pō. Nous ne sommes point de la nuit, E tō te pōiri. Ni des ténèbres. I teie nei rā. Maintenant. ʻEiaha tātou e taʻoto mai te tahi pae ʻau ra. Ne dormons donc point comme les autres. E ara rā tātou. Mais veillons. Haʻapaʻo maitaʻi. Et soyons sobres. ʻO tei taʻoto ra hoʻi. Car ceux qui dorment, E taʻoto ia i te ruʻi. Dorment la nuit. E te faʻataʻero ra, i te taʻero ra, i te ruʻi ra. Et ceux qui s'enivrent, s'enivrent de nuit. ʻO tātou rā o te ao nei. Mais nous qui sommes du jour, E ʻia haʻapaʻo maitaʻi tō tātou. Soyons sobres. Mai te tāpoʻi ʻōuma ra i te faʻaroʻo e te hinaʻaro i te ʻahururaʻa. Ayant revêtu la cuirasse de la foi et de la charité. E mai te manaʻo ʻore e taupoʻo. Et ayant pour casque l'espérance. ʻOia mau, te mau taeaʻe, mau tuahine. En effet, frères et sœurs, Tē parau ra Pauro ia tātou, e ara, e ʻere tātou nō te pō, e ʻere tātou nō te pōiri. L'apôtre Paul nous avertit que nous ne sommes pas de la nuit, nous ne sommes pas des ténèbres. ʻOia hoʻi, e aha te auraʻa o terā parau ē te ruʻi? Qu'est-ce que cela veut dire, la nuit ? Teie ā Pauro e faʻataʻa nei e piti huru pupu taʻata. Voilà que Paul fait une division de la population, deux groupes distincts. Tē vai ra rātou ʻo tē parauhia tei roto i te pōiri. Il y a ceux qui sont de la nuit. ʻUa topa roa rātou i roto i te pōuri taʻotaʻo. Qui sont plongés dans les ténèbres. ʻUa topa roa rātou i roto i te taʻoto i te pae vārua. Ils se sont laissés aller au sommeil. E ʻua taero roa rātou. Et qui se sont enivrés. E aha te auraʻa o terā parau? Qu'est-ce que cela veut dire? Tōna auraʻa. Cela veut dire ʻO rātou ïa tei ʻore ā e ʻite i teie parau, te parau o te ʻevaneria. Ceux qui ne connaissent pas encore la parole, l'évangile de la vérité. ʻEiaha noa te ʻiteraʻa i teie parau. Non seulement de connaître, ʻO rātou atoʻa tei ʻore e fāriʻi i teie ʻevaneria. Mais ceux qui n'acceptent pas cet E tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua faʻaauhia rātou mai te mau taʻata ʻo tei ora i roto i te pō, roto i te pōiri. Alors, l'apôtre Paul dit qu'ils sont comparés à ceux qui vivent dans la nuit. E te tahi atoʻa manaʻo. Et une autre idée. Tei roto atoʻa rātou i te parau nō te hara. Ils vivent, ils continuent à vivre dans le péché. Te faʻaauraʻa atoʻa te parau nō te pōiri, nō te taʻotaʻo. C'est une comparaison également des ténèbres de la nuit. E aha te auraʻa o terā parau i te faʻataero? Qu'est-ce que cela veut dire qui, après avoir bu? Tē parau ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 12. Dans Apocalypse chapitre 12. E faʻarirohia te taʻata, terā mau taʻata ʻo tei faʻataerohia. Ceux qui ont été enivrés seront comparés. Faʻataerohia ïa i te parau, i te haʻapiʻiraʻa hape o te parau a te Atua. On les a éduqués dans une fausse adoration de la parole. ʻOia hoʻi te uaina ia Papuronia. C'est le vin de Babylone. Te mau haʻapiʻiraʻa hape e haʻapiʻihia ra i teie mahana. Les faux enseignements qu'on Te parauraʻa ē, ʻaita Ietu e hoʻi mai. En disant que Jésus ne revient pas. ʻAore rā, te parauraʻa ʻia pohe te taʻata e haere ʻoia i te tahi vāhi ʻē atu. Ou alors en enseignant quand quelqu'un meurt, il ira quelque part. Te vāhi tāmāraʻa vārua. Là où le corps sera purifié. Mau haʻapiʻiraʻa hape terā. Ce sont des enseignements qui sont pas justes. ʻAore rā, te parau te haʻapiʻiraʻahia ē, te pāpetitoraʻahia te mau feiā ora nō te mau feiā pohepohe. Ou alors ceux pour le baptême des vivants pour les morts. Mau haʻapiʻiraʻa hape terā. Ce sont de faux enseignements. E tē faʻainuhia ra te taʻata i te reira uaina a Papuronia. Et ces personnes ont été donc, on a abreuvé de ce vin de Babylone. ʻO rātou ïa tei roto i te pōiri. Ceux qui vivent. ʻO rātou rā i roto i te ao. Mais ceux du jour. ʻO rātou i roto i te māramarama. Ceux qui sont dans la lumière. Tē faʻaitoito mai ra Pauro ia rātou ē, ia tātou i teie poʻipoʻi, e ara ia tātou, ʻia faʻaitoito ia tātou i mua i teie mau herepata. Alors, il nous encourage à veiller face à tous ces pièges qui sont placés devant nous. E tē parau ra Pauro ia tātou e ʻahu tātou i te ʻahu i te hana tamaʻi o te teretitiano tā te Atua i hoʻo mai. Et l'apôtre Paul nous encourage à nous vêtir de l'armure spirituelle. E te hana tamaʻi tā te Atua i hōroʻa mai nō tāua i teie mahana. Et ce que Dieu nous donne aujourd'hui comme arme spirituelle. ʻO tāna ïa parau. C'est sa parole. ʻO te ʻevaneria ïa. C'est l'évangile. ʻO te parau ïa a te Atua. La parole de Dieu. Terā ïa parau, terā ïa puta, 66 rahiraʻa puta i roto i te parau a te Atua. Les 66 livres dans la parole de Dieu dans la Bible. E tē parau mai ra Pauro ia tātou. Et Paul nous dit. E ʻahu tātou i te reira mau ʻahu. Nous devons nous revêtir de cette armure. Tuatāpapa tātou i teie parau. Nous devons étudier cette parole. Te mea tātou e ora nei i roto i te anotau hopeʻa. Nous qui vivons à la fin des temps. Tē fātata mai ra tō tātou Fatu i te hoʻi mai. Notre Seigneur est sur le point de revenir. Tei roto i teie nei ao i te autāraʻa. Le monde est dans la souffrance. ʻEita tātou e māhea atu i te reira. Nous ne pouvons oublier cela. Nō reira i roto i Itaia i te pene 60. Dans Ésaïe chapitre 60. Mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. Du verset 1er jusqu'au verset 3. ʻA tiʻa i niʻa. Lève-toi. ʻIa māramarama ʻoe. Sois éclairé, car ta lumière arrive. ʻUa hiti mai te hanahana o Iehova i niʻa ia ʻoe. Et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Inaha. Voici. E ʻati hoʻi te fenua i te pōiri. Les ténèbres couvrent la terre. E te mau ʻētene i te pōuri taʻotaʻo. Et l'obscurité des peuples. E hiti mai rā Iehova i niʻa ia ʻoe. Mais sur toi, l'Éternel se lève. E ʻite noa mai hoʻi tōna hanahana i niʻa iho ia ʻoe ra. Sur toi, sa gloire apparaît. E haere noa mai hoʻi te mau fenua i tō ʻoe ra māramarama. Des nations marchent à ta lumière. E te mau ariʻi i te ʻanaʻana o tō ʻoe ra mahana e hiti. Et des rois à la clarté de tes rayons. Tē parau ra Itaia ia tātou i teie mahana. Le prophète Ésaïe nous adresse cette parole. ʻA tiʻa mai tātou mai roto mai i te reira pōiri. Levons-nous de là où nous sommes dans l'obscurité, dans les ténèbres. ʻIa tomo tātou i roto i te māramarama ʻumerehia o te Atua. Afin de rentrer dans cette lumière de gloire de Dieu. Terā ia māramarama tā Ietu e parau ra ia tātou. C'est cette lumière dont Jésus nous parle. Nō te mea e ora tō roto i te reira māramarama. Parce qu'il y a la vie au travers de cette lumière. Tōʻu nūnaʻa. Mon peuple. Te nūnaʻa Māʻohi. Le peuple polynésien. Tātou e faʻaroʻo mai ra. Nous, vous tous qui nous écoutez. ʻUa māʻiti te Atua ia ʻoe. Dieu t'a choisi. ʻUa māʻiti te Atua ia tātou. Dieu nous a choisis. Nō te tomo i roto i terā māramarama ʻumerehia. Pour entrer dans cette lumière de gloire. Nō te tomoraʻa i roto i te māramarama o te Atua. Pour rentrer dans la lumière de Dieu. ʻIa nehenehe te hara ʻia tinehia i roto i tō tātou oraraʻa. Afin que le péché puisse être écarté dans nos vies. ʻIa ʻore tātou ʻia pārahi i roto i te pōiri taʻotaʻo o teie nei ao. Pour ne pas continuellement vivre dans les ténèbres de ce monde. Te piʻiraʻa ia te ʻevaneria i teie mahana. C'est l'appel de l'évangile aujourd'hui. Nō reira i roto i te Tetaronia 1 i te pene 5, ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 9. Dans 1 Thessaloniciens chapitre 5, versets 8 à 9. ʻO tātou rā, ʻo tō te ao ra. Mais nous qui sommes du jour, e haʻapaʻo maitaʻi tō tātou. Soyons sobres. Mai te tāpoʻi ʻōuma ra e te faʻaroʻo, e te hinaʻaro i te ʻahuraʻa. Ayant revêtu la cuirasse de la foi et de la charité. E mai te manaʻo ora ei taupoʻo. Et ayant pour casque l'espérance du salut. ʻAore hoʻi tātou i haʻapaʻohia e te Atua nō te pohe. Car Dieu ne nous a pas destinés à la colère. ʻIa noaʻa rā i te ora ia tātou i roto i te Fatu ia Ietu Metia. Mais que nous puissions avoir la vie dans le Seigneur Jésus-Christ. E terā te hinaʻaro o te Atua ia tātou. Voilà le désir de Dieu pour nous. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te pohe nō tātou. Dieu ne veut point la mort pour chacun de nous. ʻUa hinaʻaro rā te Atua i te ora nō ʻoe. Mais Dieu désire la vie pour toi. Te māʻitiraʻa rā. Mais le choix, tei roto ia ia ʻoe. Entre tes mains. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora. Dieu a donné la vie. ʻUa rave te Atua i te reira. Dieu a fait sa part. ʻUa pohe tō tātou Fatu i niʻa iho i te tātauro. Notre Seigneur, notre Sauveur est mort à la croix. ʻUa tiʻa faʻahou mai ʻoia mai roto mai te pohe. Et il est revenu à la vie de la mort. E teie mahana, tei te vāhi moʻa roa o te tetene. Aujourd'hui, il est dans le lieu très saint. ʻUa riro ʻoia ei ārai nō tātou. Il est notre intercesseur. E tē tīaʻi ra tātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. Et nous attendons son retour. Nō tāua e faʻaroʻo mai nei. Vous et nous, vous qui nous écoutez. Nō teie nūnaʻa ʻo tā māua e here nei. Ce peuple que nous aimons fortement. Nō reira māua e ʻore e māmū i te parau i teie parau. C'est la raison pour laquelle nous ne pouvons nous taire. Nō te mea e rata teie tā te Atua e faʻatae mai ra ia tātou. Car c'est une lettre que Dieu nous adresse. ʻUa ʻī te reira rata i te here, te aroha o te Atua. Elle est remplie de l'amour de Dieu. E te parau ra ʻo Pauro ē, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te pohe nō tātou. Paul dit que Dieu ne désire pas la mort pour chacun de nous. E te haʻapāpū ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 8 e te ʻīrava 9. Et l'apôtre Paul prouve cela dans Romains chapitre 5, versets 8 à 9. ʻUa faʻarahi rā te Atua i tōna aroha ia tātou nei. Mais Dieu prouve son amour envers nous. I te mea tē vai taʻata hara noa nei ia tātou. Lorsque nous étions encore des pécheurs, i pohe ai te Metia nō tātou nei. Christ est mort pour nous. E teie nei. Maintenant. ʻUa tiʻahia tātou i tōna ra toto. À plus forte raison donc, maintenant que nous sommes justifiés par son sang, e rahi atu ā tō tātou ora iāna i te pohe. Serons-nous sauvés par lui de la colère ? ʻUa rahi faʻahou ā te aroha e te here o te Atua ia tātou. L'amour de Dieu est en abondance pour chacun de nous. I roto i te pohe o tō tātou Fatu Ietu Metia. À travers de la mort de notre Seigneur Jésus. Te toto o te ʻārenio. Le sang de l'agneau. Te toto ia o tā te Atua i parau ia Mōte ʻa parai i niʻa i te ʻūputa o te fare. C'est le sang que Dieu a demandé à Moïse de peindre sur la porte. Nō te mea ʻua ʻōpua ʻo Faraō e haʻamau i te mau tamariʻi matahiapo a ʻĪteraʻera. Parce que Pharaon a décidé d'exterminer les aînés d'Israël. ʻUa parai te mau tamariʻi a te Atua i te toto o te ʻārenio. Le peuple de Dieu a mis le sang de l'agneau sur la E tāipe te reira, te pārururaʻa ia tātou i mua, te riri rahi ʻūʻana o tō tātou Atua. C'est notre protection, c'est notre assurance devant cette grande colère de notre Dieu. E tā te Atua e nehenehe haʻamau faʻahou ai ia tātou. Et Dieu ne peut plus nous exterminer. Nō te mea ʻua hapu tātou i te toto moʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Parce que nous avons été baignés du sang précieux de notre Seigneur Jésus. E nāna e tāmā i tā tātou mau hara. Et c'est lui qui purifie nos péchés. Tetaronia 1 i te pene 5 ʻīrava 9. 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 9. ʻAore hoʻi tō tātou i haʻapaʻohia e te Atua nō te pohe. Car Dieu ne nous a pas destinés à la colère, ʻIa noaʻa rā te ora ia tātou i roto i te Fatu ia Ietu Metia. Mais à l'acquisition du salut par notre Seigneur Jésus-Christ. Tā tātou ia parau faʻaitoitoraʻa i teie mahana. C'est notre message d'encouragement aujourd'hui. E ara anaʻe. Veillons donc. E ara anaʻe i roto i tō tātou taʻoto i te pae vārua. Veillons donc parce que nous sommes dans le sommeil spirituel. Pure tātou i te Atua. Prions Dieu. ʻOia mau e tō mātou Fatu. Oui, notre Seigneur. Māuruuru nō teie parau maitaʻi. Merci pour cette bonne parole. Māuruuru nō teie piʻiraʻa tā te ʻevaneria e faʻatae nei i te mau mahana atoʻa ia mātou nei. Merci pour cet appel sans cesse au travers de l'évangile tous les jours. Nō te mea e ʻere nā māua i teie parau. Car ce ne sont pas nos paroles. Nā ʻoe rā te Atua i teie parau. Mais ces paroles t'appartiennent, toi. Tā ʻoe e faʻatae nei ia mātou e faʻaroʻo mai nei. Que tu nous adresses à chacun et à chacun de nous qui nous écoute. Atua, ʻia tauahi mai tō ʻoe rima faʻaora i niʻa iho i teie nūnaʻa. Aussi que tu nous entoures de tes mains d'amour. E ʻia faʻatāhinu ʻoe i teie nūnaʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. Et que tu puisses sanctifier ce peuple de cet amour qui vient de toi. E ʻia ara mai mātou i roto i tō mātou oraraʻa i te pae vārua. Afin que nous puissions nous réveiller de ce sommeil spirituel. E nehenehe mātou ʻia tomo i roto i terā māramarama ʻumerehia. Afin de rentrer dans cette gloire. Tō ʻoe ia māramarama e te Atua. Et c'est ta lumière, Seigneur. Tā mātou ia hinaʻaro i teie hora. C'est notre désir en cet instant. I te iʻoa o Ietu Metia. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. ʻUa faʻanaho ʻoe te ʻēʻa nōʻu. Tē tītau nei C'est la raison pour laquelle E hau aʻe iāʻu ʻia haere. Seigneur nous dit que repentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Et la repentance est nécessaire. Le grand pardon. Te faʻaoreraʻa hara rahi. Vous le trouverez aux pieds de Jésus.